Sibusiso. Wena Sibusiso. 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 Kama wathi amalahle wena amalahle laphelile la esitofini la. Malume ungivuse ekuseni and ngimakaza and akuyiwe esikolweni namhlanje. Hayi mani manje kuthiwa kumathamalahle kama kumathamalahle wena. Kubani othiwe kuyiwe esikoleni kanti? Ke ngokukhuluma ngesikolo wena. Mara Sibusiso wena uyathwenya wena. Malume ngoba kubase wena lapho and kuwothela wena lapho mina ungivusela. Hawu, thatha ithunga nani lokhamalahle. Akusenamalahle mina. Uyabona? Mina ngivukile. Ngikubekele namanzi lapho amanzi la selachisa. Hayi mara Sibusiso wena. Malume kunento engifuna sikhulume eserious. Wena madoda. Ukhuluma eserious yini? Wena sowunento eserious wena ungayikhuluma nami. Nawudelela kangaka. Hayi malume malume unyaka lo ngoDisemba kumele uyokodla ulala ngedrayini. Wenziwani kwadla la? Ukwenzani ngedrayini apho? Ngedrayini malume abantu abaningi vane baye khona babuya basitakulukile. Wazi ngokusitakuluka wena Sibusiso. Nakhona kustakuluka wena ukukhuluma ngakho. And wena Sibusiso wena ne. Sokhuluma nami lo sokhula malanga la. Angikhona ukuthola ukuthi bakutshela ukuthi uyindoda. Angikhona ukutshela ukuthi batheni kuwe. Or bathe umalume wakho lo anti ukhulume somari loso or njani. Angikwazi wena msana kuhle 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 kuhle. Ifundiso le unanokuphendula phendula ngayo. Ithatha buhla nami la. And mina akake ngakufundisa ukuthi ukhulume somari loso nomuntu omkhulu njani. Kanje awavuki malume ngathana uma kamalume gada khona. Edrayini nginetsho wena uzokulunga. Wena kungilise le ndaba yakho edrayini. Kwelitiyela. Kwelitiyela makhaza. Yabona makhaza kangaka ikuku le kwelitiyela. Akunatshukela, akunabisi, akunatiye. Ngiyenze ngani itiye malume kanti ngiyenze ngomrubheyi na? Mara usona namagama ahlabako wena. Hayi unamagama ahlabako. Bathi kongathi uthi azikhulume kuhle nani ngikhiphe ibanga ukuthi ngikuthuma esitolo uyothengela. Hayi wena unamagama ahlabako wena. Umrubhe wakho uyayenza itiye kuphi? Ubani wathi umuntu uyenza itiye ngomrubhe? Thana umuka malume gada khona abe nje siyakazi ukuthi intwezi azikho. Mara ngoba wena umayempe malume kuzokuhlala kuso. Ngimayempe. Ngimayempe ngimngani akho na. Mana Sibusiso mana sibhuku akunasibhuku eduzane. Ah sorry malume neta angiphatheki kuhle.